Ki ngā take ohaoha ināianei, i kōrero māua ko Brooke Grant mō te ginseng i kō tata ake nei, ko taku pātai tuatahi ki a ia, i hāngai pū ki te mākete ginseng, otirā ko wai hoki te hunga e hoko ana i taua otaota matū ora. Ā, ko te iwi Hainamana tērā e kaha hoko ai i tēnei i te ao whānui, ā, ko rātou e noho pū ki Haina, ā, me te mea anō, Ko te, te, te Hainamana e, e noho rangiwhāwhā ai i te ao whānui. Nō reira, ko wai kei te whakatipu ginseng ki konei? Ā, e toru ngā kamupene matua, ā, kotahi o ērā he kamupene Māori, ā, tētahi tira nō Ngāti Rereahu, ā, ko, kua tapaina ko Maraetōtara C, ā, kai te rohe Pōtae. Nō reira, he aha te Hainamana e hoko ai i ngā ginseng o konei mehemea nō tōna whenua ake tēnei momo otaota, nō te whenua o Haina taketake ake te ginseng? Tēnā mōhio tātou he iwi nunui tēnei ā kei te kaha tipu. Ā, nō runga i tēnā e ārikarika haere ai te whenua e wātea ai, ā, ki reira, ki te tipu ai tēnei otaota. Ka tahi. Tuarua, e ai ki ngā pūnenga ki Maraetōtara, C, e arotau pai ana ngā whenua o konei ki te tipu i tēnei otaota. Hei tauira, ki Haina ka 14 tau ki te tipu i tēnei otaota, ki konei ka whitu tau noa iho. Heoi, koinā tētahi painga. Ā, me te mea anō ko te āhua nei hau ai te rongo o tō, tō tāua ko Papātūānuku whanaungatanga kaha. Mm-hmm. Nō reira, kei ō tātou iwi katoa he whenua haumako e whakatupuria ai e rātou he ginseng? Ā, me pēnei taku whakautu, ko tētahi āhuatanga waiwai mō te tipu i te ginseng, ā, me noho taumarumaru te tēnei otaota, nō reira he pai tēnei tēnei otaota hei hoa tipu i ngā ngāhere, i ngā nehenehe. Nā, hei tauira nui o tātou nehenehe paina, nō reira ka tohatohaina, ka horohia te kākano, te otaota ginseng i waenganui i aua nehenehe, heoi ko te, te paina tēnā e tipu teitei ai, ā, ki raro iho, noho ā-taumarumaru ai, ā, ko te otaota ginseng. Nō reira, ka taea e ō tātou iwi te whakatipu i te ginseng me te rākau paina ki te wāhi kotahi. Ko te painga atu hoki tēnā. Āe. Heoi ka hikitia te, te pūtea, ka riro ai i a rātou i, i te whenua, i te ngahere. Ā, tuarua, ko tētahi painga o tēnā, ka, Ka whakawhānui i ō rātou whakangaohanga. Heoi, ko te painga o tēnā, mehemea ka raru ai te mākete paina, ko te tūmanako ia nei, kei te te puta tonu te ihu o tēnei atu whakangaohanga tō rātou, ko te ginseng. Nō reira, te āhua nei kei te tino angitū a Ngāti Rereahu, nē rā, i roto i tā rātou whakatupu i te ginseng. Āe rānei me whakarere ngā iwi i te mahi miraka kau Mō te mahi whakatipu ginseng. Ka kī au kia kaua tātou e huri tuarā atu i, i tēnei, i te rāngai miraka, i te, i te mea nō maimai tātou e, e whakaihu i te waka i tēnei rāngai whawhai. Engari kia kaua tātou e, e whakawhāiti i te whakaaro, me whā, me whānui kē. Um, Engari, katoa nei ngā wā ka, ka whakaaro koe ki tētahi whakangaohanga hou me, me whakarārangi ai i ōna painga, ōna ki, i ōna kino, ā, kia ihumānea, ihumāngia te, te whakataunga whakamutunga.